dari Rumah Sakit Umum Daerah Sakayu. Jika Anda sedang batuk, tahukah Anda saat ini Anda sedang berpotensi menyebarkan ribuan kuman di udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk, 1. Gunakan lengan bagian dalam. 2. Tutup mulut dan hidung Anda menggunakan tisu. Segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Kemudian, lakukan 6 langkah kebersihan tangan. Pakailah masker saat Anda sedang batuk atau flu. Jika sudah tidak digunakan lagi. Demikianlah simulasi etika batuk dari Rumah Sakit Umum Daerah Sakayu. Terima kasih.